Beth sydd yn digwydd pan fyddwch yn troi'n 16 mlwydd oed a'n dechrau meddwl am adael gofal? Beth fydd yn digwydd pan byddaf yn troi'n 16? Bydd yna gymaint o gwestiynau yn mynd trwy eich meddwl, fel pa gefnogaeth sydd ar gael i mi? Sut ydw i am aros yn iach? Lle ydw i am fyw? Sut ydw i am fforddio byw? Pwy sydd am fy helpu? Yn syml, ni, eich gwasanaeth gadael gofal. Rydym yma i'ch helpu os ydych isio aros mewn addysg, dod o hyd i waith, helpu chi hefo cefnogaeth tai, neu rhoi cymorth ariannol i chi. Ond yn bwysicach i'ch cefnogi chi, eich iechyd a lles. Rydym yma i'ch helpu chi ddod fyny â chynllun cefnogi ac i greu rhestr wylio sy'n gwbl unigryw i chi, fel mynd i'r coleg, cofrestru a deintydd, neu ail-gysylltu hefo aelod o'r teulu. Gall y cynllun yma newid ar unrhyw adeg yn ddibynnol ar eich amgylchiadau chi. Rydym yma i ddarparu sefydlogrwydd trwy helpu chi gynnal perthnasau, i'ch cyfeirio chi at y help sydd ar gael, ac i adeiladu eich rhwydwaith cefnogi eich hun mwyn sicrhau eich bod yn unigolyn annibynnol. Rydym yma i chi nes byddwch yn 25 mlwydd oed. Felly, cysylltwch â'r gwasanaeth heddiw lle cewch siarad hefo un eich cynghorydd personol, eich swyddog cyswllt addysg neu swyddog gyrfa. Ffoniwch ni ar 012 48 751 893 mwyn i ni eich helpu chi wneud y penderfyniadau sy'n bwysig i chi. Created using Powtoon.